tak ioon eba kaebuñ jān ḷō in. Koṃ lejañjañ tak ioon eba kaebuñ jān ḷō in. A jidiñ itaal iṃan eo itaal tau eo a tau eo jidiñ itoḷọk ijab likḷọk jidami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema kōrā ta bwe ta itoḷe jijet liej. A inene jiblik tuwōj. A koṃṃool im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab iutak in im kato jādān nim in koṃ ḷak rej ḷak koṃ rej im raan ke, raan ke, en meñe mej raan ke ilo waini. Raan ke iwain ippān nim ta ṇe aṃ ḷeḷap bwii ro ro pen nim jikajekjeki, jān wōn jikajekjeki in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ irkwōle, 100 tok iōk, 100 tok rōk, 100 ṃani rej tiliē, rej tiliē eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im noto me eljām im kar kiki mejḷọk buñil ṇo. Im ejjete āne kein āne letak iōñtak letak rōktak juon im ej ḷaptak wōt murmur iar itōro a kwōlo ieñ a kwōlo irōk a jepḷatak a men ruo eo jokor ṇo ko, jokor jokor ṇo ko, pikpik kālọk eo utōkejān likin kappān likin jerak ilo ṇa kōrā in. Wa ṃōn ej wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipopoñ ḷọk wōj idik ḷọk ṃōk dik jin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im ekabbeḷọk ñan lọle, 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 lọle. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōre kiiō. Lọle, lọlur eḷañ in im jeje, je tak iōñ, je, je tak rōk koṃ ro eḷak ut rōk iōñ. Emurmur iar ḷōmāde in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in. Āne pikar ej a tutu elōñ ilo ṃṃan tutu ej wōr lọbwij kōmro litabwi ta eo litabwi ta in im ej jikrōk in toon in ej im tok ṃae jim in detal tōl eo. Ejepḷatak iōñ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bwik ie bwik na jān ḷe kiiō wa, a kiiō kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ñe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇo eḷọk, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ke rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in Tuesday in rainin. Bar juon alen, Alele ej pād ioon mejatoto in kiiō ilo TV ko kajjojo ñan an bar juon alen bōktok program eo ṇa etan Alele TV program ioon mejatoto. Ṃoktata jej lewōj naan in Merry Christmas kab Happy New Year ñan jabdewōt ro jeran program in, im watōk er bwe ekkā aer kobatok ippān program in aolep iien ñan adwōj wati ṃakūtkūt kein wōj rej pojak in waḷọk jān iien ñan iien ilo program in, im eḷaptata ilo jọteen in rainin. Program in ej bōk iien in kiiō ilo etan aolepen ri-jerbal ro wōj an Alele in, im lewōj juon karuwainene eo eṃṃan ñan aṃ kobatok ṃōk ilo jọteen in raan jein ñan adwōj ippān doon im lale ṃakūtkūt kein rej pojak in waḷọk jān jinoin ḷọk ñan jeṃḷọkin aolepen men ko ekkā ami loe ilo TV program in. Kiiō, āinwōt ke eiiō tok, jenaaj kajjioñ ṃōk doori naan kein, naan karuwainene kein im itok ñan ad bwilikṃaan program in. Im ilo iien in jenaaj bōktok jebta eo an Lerooj Jiaea ñan an kōpeḷḷọk ṃōk alin wōjke eo aer im kiltan eo aer ñan adwōj kalimjeke im lale kiiō āinwōt ke baj e-Christmas kiiō, jej bōktok jitōbōn Christmas ñan koṃ. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo an Lerooj Jiaea eo im ear bwilikṃaan program in adwōj Eo in ej pedped wōt iṃaan Kūrijṃōj in eṃōj an buñ im eddāpilpil tok ñan kōjwōj. Kiiō jej bōktok juon kōjjeḷā eo ebwe an aorōk im kōmeḷeḷeikḷọk. Ejja kōjjeḷā in wōt ekar waḷọk ilo raan ko ṃokta. Kakōḷḷeḷọk im kalikkarḷọk ñan ro tōllọk ier. Kōjjeḷā in ear bar wanlōñtak ṃokta, im kōjjeḷā in ej itok kiiō ejja kōjjeḷā eo wōt ñan an alikkarḷọk iien eo im kōjjeḷā in enaaj bōk jikin. Jej kōṇaan kōjjeḷāik jabdewōt ri bwebwenato, āinwōt an kar program in bar kōjjeḷā ṃokta, ke enaaj wōr juon iien an Alele eo kōjota ippemi, im ilo iien in jej kalikkarḷọk bwe enaaj iien eo āinwōt ekkar ñan karōk ko raar itok āliktata, kōjeañ bar ba koṃwin roñjake wōt radio ak lale ilo TV ko, ej eñin bwe enaaj ilo weekend, ak wiik kōṃṃan ilo January, ak ālikin New Year, enaaj bōle jejjet kijien. Im koṃwin kab jouj im roñjake wōt, im lale, bwe jenaaj lukkuun kalikkarḷọk ālikin an meḷeḷe jabdewōt, āinwōt ami wōj jiṃor jeḷā ke e-Kūrijṃōj kiiō im pok kōn men in jenaaj dodoḷọk ṃokta, jejāmin lukkuun doḷọk ñan an jako, ak jenaaj dodoḷọk ṃokta im likūti ṃae iien eo jenaaj bar kūr koṃ. Kōn men in ro tōllọk ier aolep ri bwebwenato, jouj im roñjake wōt, im jab aiboḷoḷ jān radio ko ak TV ko. Im kiiō ilo iien in jenaaj dore, im wōnṃaanḷọk wōt, im jenaaj bōktok juon pija eo ej itok jān collection eo an Jokin Tape Room, āinwōt ekkā an program in likḷọk i aolep iien, im pija in ear kōṃṃan ilo aelōñ in Likiep ilo iiō ṇe 1910. Kiiō ilo pija ṇe koṃij reiṃaanwaj im eṃōj an jitōṃanṃan iṃaan kiiō, ej pija in juon baaṃle in irooj jān aelōñ in Utrōk. Kōrā ṇe ej jijet, ej lerooj eo ṇe jinedwōj ilo aelōñ jab eṇ, kar baj ilo iiō ej kaṇe me pija in ear kōṃṃan. Im ḷeṇe ej jutak, ej irooj eṃṃaan eo ṇe, im ḷadik raṇe ruo, ej ajri ro nejierro. Kiiō jenaaj jino jān ḷeṇe ej jutak, etan. Etan ḷeṇe Ḷeam, āt eo juon rej ba Ḷaḷaḷ. Im ñe jenaaj iwōj ñan ḷadik ṇe ṃaanjierro me ej jutak ianmiiñ ḷōḷḷap ṇe, etan Ṇokjel. Jenaaj itok ñan kōrā ṇe ej jijet ej lerooj eo ṇe, etan lie ṇe Lujooj, im ḷadik ṇe ej jutak ianmiiñin me edik, iar ḷadik raṇe ruo, ej Menniktōk ṇe. Armej rein raar pād ilo aelōñ in Likiep ilo iiō ṇe 1910. Āinwōt ke kōjwōj kadik jeḷā bwe kōn jerbal eo an Jokin bōktok armej im taktō er, ak ilo iien ko ekar wōr kōplọk im kọkkure aelōñ kein wōj, kar jet iaan aelōñ kaeañ rekar jorrāān ilo typhoon kein, ekar bar ilọk bōktok er kōn wa ko waan im lale er ṇa ioon Likiep. Im bōlen unin an lōñ pija in ri aelōñ kaṇe, ri Aelok, ri Utrōk, ri Mejej, ri Wōjjā, ej itok jān an kar Jokin bōktok er ilo jet iien ko ekkar āinwōt an kar kien Jepaan eo kōjerbale kab kien Jāmne eo bwe en lale aolepen Ratak jab eo iiōñ. Ekwe, tōre kein ej iien ko pija kaṇe raar kōṃṃan kein. Im armej raṇe ebwe aer utiej ilo ṃanit kōn men in jej aikuj in kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ program in ñan ro raar baj jañin uwaade wōt bwe ren lo turin mejān armej rein nukwier me rekōn roñ wōt ak rekōn jab loe. Ekwe ilo jọteen in rainin, Alele TV program ej bar juon alen kareiṃaanḷọk eok bwe kwōn lale armej rein im naaj tar jabdewōt jikin kajjitōk bwe kwōn bōk meḷeḷe ālikin an program in naaj kōmeḷeḷeik jabdewōt. Ḷeṇe Ḷaḷaḷ im lerooj ṇe ej Lujooj. Āt eo juon etan Ḷaḷaḷ, Ḷeam. Im ḷadik ṇe erūtto ej jutak ianmiiñ ḷeṇe ej Ṇokjel ṇe, im ḷadik ṇe edik ej Menniktōk. Jenaaj kajjioñ bōktok bwebwenato im kōdkadin baaṃle in ikijjien ḷadik raṇe bwe rūtto raṇe ejjab kanooj meḷeḷe kake er. Ṇokjel elōñ eṇ ejeḷā kajjien iaadwōj. Āinwōt ke eḷak kar jino itaaktok ri pālle aelōñ kein ekar ṃōttan ri jerbal ro ṃoktata ioon Kuwajleen kar Ṇokjel. Ekar etan kōrā eo ippān Lijba, juon kōrā in Jebọọj. Bōlen elōñ ri Jālwōj renaaj meḷeḷe kake kab ri Ratak kaṇe iien. Im ejjeḷọk nejierro ekkar ñan an program in jeḷā. Ak ḷeṇe edik, Menniktōk, ekwe elōñ nejin. Im ewōr ruo nejin rej pād ipped rainin, ro in jej kadik jeḷā kajjier. Jej jab jaje kajjier bwe rej pād ippād im jerbal ippād. Im juon iaer ej pād wōt ippād wōj ioon field in jān elōñ iien ko remootḷọk. Armej rein nejin Ḷōṇe Mannekitōb eo me kōj jeḷā bwe jej kar loe ej kab jako wōt kiiō jeṃaan. Ekwe ro nejin raṇe eḷaññe ro rej jañin kar meḷeḷe, ḷeo erūtto ṇe Nākōl, Nākōl ej pād ilo Aelok rainin. Im ilo jet iiō remootḷọk ekar juon iaan ri tōl ro ilo kien eṇ an Aelok. Jej kar roñ bwe ekar mayor ñan Aelok ilo jet iiō ko remootḷọk. Im bōlen rainin ej ṃōttan member in council eo ilo Aelok. Im ḷeo edik, ekwe jekar lo mōroun an jerbal ilo ṃōn wia kaṇe an Robert, etan kijoñ ṇe Iuj. Elōñ eṇ ejeḷā kajjier, likao rein nejin Ḷōṇe Mannekitōb, Ḷōṇe me ej jutak edik iaan ḷōṃaraṇ. Im erraṇe aolepen ro jemeḷeḷe kake bwe ej ro nejin Mannekitōb rein, bōlen ebar wōr ak program in ejjab kanooj meḷeḷe kake ijellọkin wōt ḷōṃarein ruo. Im eḷaññe koṃ kōṇaan jabdewōt ro nukier lerooj in kab irooj eṃṃaan in kab armej rein nejier im ro eṃōj ad likḷọk etaer kiiō, ekwe koṃ naaj jouj im kepaak er im bōki meḷeḷe ko raorōk me koṃij jibadeki ikijjien wōt baaṃle in. Ak eḷaññe ejjab, ekwe jibadektok Alele bwe Alele en kajjioñ jipañ eok joñan wōt an maroñ. Ekwe kiiō, eñṇe pija eo ekar itok jān collection eo an Jokum. Im ilo iien in, jenaaj door pija in im eṃṃakūt. Im ilo tōre in kiiō, jej wōnṃaanḷọk wōt ilo program in, jenaaj bōktok bar juon jebta, im jebta in epojak in naaj waḷọk ñan kōj kiiō, kōn ainikien al kab ikkure men ko āierḷọk wōt piit, ej jebta eo jān Laer. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in, jepojak in eṃṃakūt im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in, ijoko ṃokta jekōṇaan bōjrak im leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān Lae. Im kiiō, jenaaj baj itok bwe jen lale ṃōk jet wāween men in wōnṃaanḷọk ko kōṃakūtkūti ilo aelōñ in Mile, ilo juon iaan aeto kaṇ ijeṇ. Āinwōt ke raan kein, raan in pukpukot eddekḷọk an kajjojo community ak jukjuk im pād baj jouj im reiṃaanwōj ṃōk im lale men in wōnṃaanḷọk kein rej kōṃṃani ilo aelōñ in Mile, ilo juon iaan aeto kaṇ ijeṇ. Iọkwe koṃ. Iien eo eṃṃan koṃij reiṃaanwōj im loe juon iaan project ko im rej kōṃṃan jān company eo an Robert ilo juon iaan aeto ko ilo aelōñ in Mile. Im etan aeto in ej Wau. Eñṇe koṃij loe rej kōṃṃan fab men kaṇe rej ba kapoor im men kein ej juon iaan men in wōnṃaanḷọk ko ilo aelōñ in Mile. Im iṃaanḷọk wōt ak ālikintok jikin koṃ naaj lo wāween aer kōṃṃan kaine jān men kein ilo ad kwaḷọk wōt program in. Āinwōt ke juon in men in wōnṃaanḷọk eḷap ñan kajjojo ñan armej in Ṃajeḷ in eḷaññe jenaaj kate kōj jipañ bwe kuṇaad bwe project jab in ak jabdewōt kein ren waḷọk ilo kajjojo aelōñ ko peḷaakin aelōñ in. Ekwe eñṇe ej jet iaan men in wōnṃaanḷọk kein im company eo an Robert ej loi im rekakkar bwe ren maroñ in jipañ armej in Ṃajeḷ ilju im jekḷaj. Now, now. One more. Eñṇe kar jet iaan men in wōnṃaanḷọk ko rej waḷọk ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ad rainin, āinwōt im jadwōj loe. Im jenaaj itok kiiō, jej baj bwilōñ wōt im ḷọk jān ad, ak jenaaj itok bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im ilo iien in jenaaj bōktok juon al in wōjke jān jebta eo an Jālwōj Ṃōk bwe kōjwōj lale wāween aer kōṃakūtkūti āinwōt ke ej baj Kūrijṃōj men in. Kōmaat ijeṇ koṃ bwe. Itok ebwe kaji aṃ. Kōmaat. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān aelōñ in Jālwōj, ālikin ad kar lo an jillọk ilo program in. Im kiiō jej itok ñan adwōj kōjepḷaak iien in ad, ñan adwōj pitōk pein būbū im jiṃṃa, lale kwōj meḷọkḷọk men eo ekkā ak program eo ekkā an program in lilọk iien otemjej ñan adwōj waat jeḷā ko jej ḷōmṇak bwe jen ilọk jāni im bōkitok jeḷā ko ejjab ad. Ilo jota in rainin, ewōr juon jabōnkōnnaan eo jej pojak in ṃōrjake im ej waḷọk ilo program in im etan naan in Tar Melo. Ebwe an aorōk naan in bwe jen katak kake ilo iien in kōnke ekkā ad kōjerbale. Ekkā adwōj roñjake naan in ilo jikin kōmeḷeḷe me rej ṇa etan WHO ak radio eo adwōj ej make wōt ilo Ṃajeḷ in. Im ebar ekkā ad roñjake ilo jipiij ko an kajjojo armej ilo iien ko reḷḷap im ilo Kūrijṃōj kein ak jabdewōt iien ko armej rej kweilọk, ekkā ad roñ aer kōn ba naan in kotak melo. Ekwe ejja melo eo wōt in im pitōk pein būbū im ḷajiṃṃa ej kōjepḷaak kōj wōj ñan e bwe kōj wōj jen waate im lale bwe jen kōjerbale ilo tōre eo tōre eṇ kab ilo jejjet im jiṃwe eo an. Ñe jej roñ aer kōnono ilo WHO, ekkā an ri kōnono ro ba, jenaaj kotak melo. Meḷeḷein, ke rej ba kotak melo, naaj kōnono ilowaan juon iien eo ebwe an naaj āt aolepen program aitoktok eo. Im jejāmin kōnono, ak kōnono aittok, ak kwaḷọki naan ko ejjeḷọk tokjāer, ak jenaaj bōk naan ko ewōr tokjāer aolep bwe en uñ ñan iien eo kwōj ḷōmṇak in kwaḷọk. Bwe meḷeḷein naan in melo ej iien. Im ke program in ej ba Tar Melo, jej kōjerbal iien. Āinwōt an kōṇaan ḷōṃaro rej kōnono ilo WHO ba jej kotak melo, jej kōjerbal iien. Kōn men in jenaaj kajjioñ kakaduukḷọk kōnnaan kein ad bwe ren koṇ ñan 30 wōt minit, ñe ejjab 15 wōt minit. Kōl eo deeṇ, kwōban bar likūt juon kōl, eḷaññe kwō jab kotak melo ilo kōnono. Ekwe, ejja bar āinwōt ilo jerbal. Jej aikuj jerbal ñan iien. Bwe eḷaññe kwō jab jerbal im iaikuje iien eṇ kwō jerbal ilowaan, ekwe jerbal eṇ enaaj loetak wōt ijeṇ ak emaat iien jerbal. Im naan in Tar Melo eaorōk bwe program in en bōktok bwe kōj wōj jen bar roñjake im kanooj lale bwe jen kōjerbale ilo tōre ko tōre eṇ. Etke ñe jej kōṃṃani jerbal ko reḷḷap, ekkā an ro rej lale kōj ilo jikin jerbal ko ba kōkairir bwe enaaj too late. Kajin pālle, too late. Ak etke rej jab itok im ba, ekwe jerbal eo rainin ekadik ḷap ak iien eo jerbale edik, koṃwin tar melo. Jenaaj kar kanooj meḷeḷe ke tar melo ej āinwōt jerbal kōn iien im keillu iien eo. Āinwōt ami kōṇaan roñ an ḷeeṇ ba, jenaaj kotak melo. Elōñ men eo ekar ḷōmṇak in ba kōnke edik iien eo enaaj kajjioñ kōkaduuktok wōt men ko ej kwaḷọk im kōnono kaki. Ejja bar āinwōt ilo jerbal. Elōñ kilen jerbal. Jet kilen jerbal ekadik itto ad kōṃṃani bwe en ṃōj jerbal eṇ ak jerbal kileplep men eṇ. Ak eaorōk im eṃōj aer lewōj bwe kwōn jerbal wōt iuṃwin 3 awa. Ta eo kwōnaaj kōṃṃane? Ebar ejjeḷọk ire rūtto ro rekar loe ak kōl ijellọkun tar melo. Ak ilo kōnono, kotak melo. Im barāinwōt ilo al im men ko eierḷọk wōt, jej aikuj kōjerbal iien ko jej keilluki. Jenaaj bōktok jet, kajjioñ bōktok jet waanjoñak in lale eḷaññe ro rej jañin kar meḷeḷe kōn naan in remaroñ meḷeḷe kōn naan in tar melo. Tar melo, meḷeḷein jerbal kōn iien ko im kaorōk iien jerbal eo. en juon iien jerbal ewōr tok jān. Kwōn jab jerbal jerbal eo im elikjab jerbal eo. Kōnke kar jerbal kileplep ak kwōjerwaane iien jerbal ko. Ak kajjitōk eo in, ñe juon jerbal kileplep emaroñ kōj dedeḷọk iuṃwin jet wōt minit, aet ñe kwōj tar meḷo, ñe kwōj kōjparok iien aṃ jerbal. Āinwōt ikar bar waanjoñak kōn kōnono ilo WHO, elōñ men eo ḷeo eṇ ekar ba. Naan in kōjjeḷā im aolep men ak kōnke ekar ba jej kotak meḷo, enaaj kwaḷọk wōt men ko ewōr tokjāer. Ejja barāinwōt ilo jerbal. Juon bar waanjoñak, program in ej bōktok ikijjien wōt naan in tar meḷo. Tar meḷo lukkuun meḷeḷein kōjerbal iien. Kwōn ñan iien jerbal eo. Kaorōk iien jerbal eo, kautiej e im kwōn jejjet ñan e. Āinwōt ke kwōj lo kwōj jerbal kileplep men eo ak edik iien eo kwōj jerbal kake, kwōj aikuj tar meḷo. Āinwōt ke kwōj lo ke elōñ men eo kwōn kar kwaḷọk ak edik iien kōnono eo, kwōj aikuj kotak meḷo. Bōlen enaaj oreañ emeḷeḷe, ak ro rej jañin meḷeḷe, ak renaaj jouj im itok ñan Alele ilo tōre in pitōk pein bubu im jiṃṃa in, āinwōt ke naan eo jekar baj bōktok bwe jouj jen kajiṃwe doon kake in, bwe kōnke jen jeḷā ke ewōr aorōk in kōnono, ewōr aorōk in jerbal. Rej pedped ioon iien, im eḷaññe jej jerwaane iien, ekwe, ejāmin dedeḷọk ad kotak meḷo ilo iien kwaḷọk, ejāmin dedeḷọk ad kadedeḷọk juon jerbal ilo iien jerbal. Men in joñan ḷap, ekūtbuuj, ettōr, aolep kain. Ñe kwōj ri jimmarok, kwōj tar meḷo ilo aṃ exercise. Bwe kōnke kwōban tar at eo exercise ḷọk im 12 awa kwōban. Kwōnaaj joḷọk wōt jet minit ke jibboñ, bwe en wōr iien aṃ ilọk ñan jikin kọpe ko, ak ilọk ñan bar joko jet, āinwōt aṃ ajeej iien ko raorōk ñan jerbal eo. Im eñin naan eo, program in ekar kōpooje bwe jouj jen jeḷā jān rainin im wōnṃaanḷọk, im kōjerbale ṇa ilo tōre eo tōre eṇ kab ijo jikin. Tar meḷo. Ekwe, ewōr an program in kōjatdikdik, bwe ro wōt rej jañin kar roñ im rej jañin kar jeḷā renaaj itok ñan Alele, ak ro raar jeḷā im raar itōn meḷọkḷọk, ekwe, jej bar juon alen kōnono ñan bwe kōj jen meḷeḷe kake. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt jān tar meḷo in ilo iien in, jenaaj itok ñan ad roñjake juon al jān youth eo an aelōñ in Kuwajleen. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan youth eo jān aelōñ in Kuwajleen, im ālikin jenaaj eṃṃakūt kiiō, im ilo iien in jenaaj bōktok ri bwebwenato eo adwōj, Mister Aranto Lobo, ñan an likḷọk juon an bwebwenato kiiō. Ewōr ruo nejin ḷein rej ba Ḷañtūṃur Leddik. Leddik rein leddik in pokaak. Ijo rej pād ie ilo pokaak. Im ke ḷein ear ḷōmṇak in jerak, ear jānoor toḷọk im toḷọk bwe en jibadekḷọk aelōñ in Pikinni. Im ke ḷein Ḷañtūṃur etōparḷọk Pikinni ilo ḷōṃaro iPikinni. Im bwebwenato ippāer, im jeḷā ke ear jānoor im toḷọk. Im ḷaḷḷap ro iPikinni rej kajjitōk ippān, Ḷañtūṃur, kwōnaaj bar rọọl ñāāt? Eba, o, ekwe epaak iien aō rọọl bwe ij ilen pukotḷọk leddik ro nejiō im lale iuwalipo aerro. Eṃōj, ro ba, ekwe iien eṇ kwōrọọl, kwōnaaj kōnnaan wōt kōmro, bwe kōmro en meḷeḷe iaḷ ṇe aṃ kab tōre ṇe kwōj jepḷaak ie. Eṃōj, ri jeil pād bajjek iPikinni, etto an Ḷañtūṃur pād iPikinni. Im kōṃṃao bajjek ippān ḷaḷḷap ro iPikinni. Etal, etal, etal im ḷak baj mootḷọk elōñ ruo im jilu allōñ. Eba, eo ḷōṃa e, ña ḷōṃa ij bar rọọl ḷōṃa. Eba ñan Wōdejbat im kijak ro iPikinni, ḷōme im ḷōṃaro raar itok jān Uja im Lae. Ijo rej baj koba in kōṃṃao ie. Epaak iien aō rọọl kiiō bwe in jibadekḷọk leddik ro nejū bwe ebōd to aō jañin rọọl im iioon eō. Eṃōj, kijoñ ro rej ba, ekwe kwōnaaj wānōñawaj. Kwōnaaj wānōñawaj im ḷak iioon Jọwia eṇ kaṇ, ijo kwōnaaj kakōteaak eok ie eṇ. Ijeṇ rej ba tọọrin Kupañ. Ijeṇ, ekwe, eḷaññe eruṃwij aṃ pād iturin wa eṇ waaṃ, enaaj maat rein wa eṇ waaṃ ippān Kupañ kaṇ ijeṇ. Eñṇe rej ba ṃọọli. Eṃōj kijoñ eo etōptōpḷọk, tōptōpḷọk, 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 tōparḷọk Jọwia eṇ kaṇ. Ejjab ruṃwij aṃ eojerak kobban wa eo waan bwe enaaj maat eṃṃan wa eo waan ippān ellik ko ijeṇ. Joñan baj tata ikōn ijeṇ. Ijeṇ rej ba tọọrin Kupañ kaṇ. Eṃōj, eṃṃan ṇe wa eo waan im ḷak bōl. Erọọl im tōptōp taḷọk im taḷọk. Ak epeḷḷọk roro eo kaṇ. Kwōj wōr ilikin eṇ, jọba pād eo bwilin kaeñaad waan Ḷañtūṃur ḷe. Kwōlo ledik ro remaroñ kiiō eo im deltak. Ej iuwalep ṇe bwin jọba letak. Kijjeiō eṃṃanḷe kabuñ eo. Roro in ej roro eo ruo jān leddik ro nejin ilo aer kāmetoḷọk. Kāmetoḷọk bwe ren ilen lo iuwalep eo an kijoñ in Ḷañtūṃur. Ak kijoñ eo etal, etal, etal im ḷak ḷewadeḷọk ijo ippān leddik ro nejin. Ewōr bwijin ellik ko wōj ṇa ijeṇ, ilije jān pokaak. Ewōr baruun ellik jān rekadik lōñ rej pād ijeṇ. Raar kijoñ ear ektakiḷọk jān Pikinni im doori ṇa ijeṇ bwe baj juon eṇ jikin iuwalep, jikin an leddik ro nejin eọñōd. Eṃōj aolep iien rej kāmetoḷọk, ekwe rej jerak roro in. Ñe ewōr kapen ej ilọk ñan ijeṇ, im rej lo bao kaṇ rej kāmetoḷọk, ekwe rej ruoj roro in bwe bao kaṇ, bao mouj, ak būruon bao kaṇ, kooḷ ṇe ebūrere. Ebūrere būruon bao kaṇ, ej āinwōt kiiō eo ṃarin ledik raṇ, kiiō eṇ ipokak. Bao kaṇ rekadik aiboojoj, im rekadik eṃṃan lale ilo ad kalimjekḷọk. Eṃōj, eḷaññe kwōj baj jānoortak eñtak, ri jerakrik raṇ im loi bao kaṇ, ekwe reban jab ruoji. Reban jab ruōji kōn ke eṃṃan aer kālōm aiboojoj ubweer. Rej ruōji kōn ro ruōj NEPA. Inaaj bar ruōje bwe koṃwin ṃōk baj roñjake meḷeḷe ajri raṇ. Roro in ej ba, kwō jori likin errā ṇe jobwā pedo. Bwilin kāñood ko an lañ tūṃur ḷe, kwō lo ledik ro reṃarō kiiō im deltok, ej iwaḷọk ṇe bwin jokāleltak, kijjeiō eo, ṃalleiō eo, kabbokbok eo. Koṃij lale al in, roro in ewōr etan Tiokaṇe.